SCR บ้างว่าไม่ต้องการที่จะไปกับจีนซึ่งทางรัฐบาลบอกไม่เคยเห็นจดหมายนี้ก็ล่าสุดก็มีเรื่องของประเทศที่3ที่บอกว่าไม่เคยมีใครแสดงเจตนาว่าจะรับไปนะคะวันนี้เห็นทางคุณกนวีเขาก็เอาชวเลขของการประชุมกรรมาธิการมายืนยันเมื่อวันที่10 กรกฎาคม ปี 67ว่ามี3ประเทศที่จะรับไปนะคะเช่นสหรัฐสวีเดนออสเตรเลียนะคะก็เลยยังเป็นการโต้กันไปมาของทางการไทยแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้เรื่องของการที่จะเดินทางไปติดตามผลถึงการส่งชาวอุยกูร์กลับไปซึ่งรัฐบาลยืนยันว่าทุกคนปลอดภัยจีนจะดูแลนั้นนะคะเห็นว่าน่าจะเป็นวันที่18 มีนาแล้วก็จะนำทีมไปโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมรวมถึงทางคุณทวีสอดส่องอะค่ะใช่เลยครับใช่เลยครับตอนนั้นเราก็ไปคุยกับราชานะครับว่าเขาไปถึงไหน Hello ราชา Hello, how are you? Good to see you. Good to see you. Can you hear us properly? Yes. Can you hear me properly? Yes, we can. What is the latest on your side about the 40 Uyghurs sent back to China? Have you been following how can you follow the developments from your side? Very sadly, other than the CCP's propaganda videos and the pictures that they released immediately after the arrival of those 40 Uyghurs, and they only showed 3, we have not seen any other information after that. The critical question here now is, where are the remaining 39 men? What happened to them? And also, I would like to ask the Thai government, what happened to the 109 Uyghurs deported back in 2005? So it's extremely frustrating situation for us and disappointing what the Thai government did. The Uyghur region in our homeland operates as a vast open air prison and an ecosystem of mass repression where the Uyghurs are subject to arbitrary detention, forced labor, forced sterilizations, and recently after the deportation, Secretary Rubio confirmed that what the Chinese government is doing against the Uyghurs is genocide. So given this chilling reality, there is no reason to believe that the 40 Uyghur men deported by the Thai government will meet any fate other than imprisonment, torture, and the death. So we are extremely concerned, and we are extremely disappointed in Thai government doing this for the second time. And now the lies are coming up to the surface. The deputy prime minister said that there was no country willing to accept, but now we are seeing, and we know for a fact, actually, United States and Canada did extend offers, and as well as Sweden and Australia offered to resettle those Uyghur men who are unjustly deported by the Thai government. ราชันบอกว่าผิดหวังกับรัฐบาลไทยมากที่ส่งกลับไปที่มีรูปแค่3 คนจากทั้งหมด40 คนเนี่ยเป็นราชันบอกเป็นโฆษณาชวนเชื่อจากฝ่ายจีนอยากรู้ว่าที่เหลือเนี่ยเป็นยังไง30 กว่าคนและอยากถามรัฐบาลไทยว่าได้ถามจีนไหมว่าชุดก่อน109 คนที่กลับไปนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนเขาเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาราชันยืนยันว่ามีข้อมูลว่ามี 3-4 ประเทศที่พร้อมจะรับอุยกูร์40 คนนี้ไประบุอเมริกาแคนาดาสวีเดนออสเตรเลียซึ่งราชันบอกว่าเขาเชื่อแล้วก็เขามีข้อมูลด้วยว่า4 ประเทศนี้เคยขอเอาไว้ดังนั้นกังวลเป็นห่วงมากว่า40 อุยกูร์ที่ไปเนี่ยจะเจอกับชะตากรรมและเธอมั่นใจว่ากลับไปอย่างเนี้ยอีกหน่อยก็จะถูกจำคุกและเธอก็ยืนยันว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกามาโค รูบิโอเชื่อว่า
เรื่องอุยกูร์นั้นมีคำว่า genocide หมายถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มาตลอดนี่คือสิ่งที่ราชันคิดว่ามันเกิดแล้วเธอก็ย้ำว่าเธอผิดรัฐบาลไทยครับแย่ค่ะก็ไม่แน่ใจว่าเธอได้ติดต่อกับ40คนที่ไปกับครอบครัวเหมือนได้ข่าวบ้างหรือเปล่ารวมถึงครอบครัวเขาที่ตุรกีอะค่ะ Families of the 40 Uyghurs some of them are in Turkey Have you been able to reach some of the family members in Turkey Not personally myself, but we have other colleagues from our organization that reaching out and speaking with them, and they are extremely concerned for their family members, for their husbands or fathers being sent to China, and their fear is same as mine. The offers I just mentioned earlier from Sweden, Australia, Canada, and United States to resettle them for the safe country. Those offers represented a lifeline for these men fleeing genocide, yet Thailand chose to ignore them and prioritizing the political appeasement to Beijing over human lives. And this blatant betrayal of international human rights obligations cannot go unanswered. There must be diplomatic consequences for Thailand's complicity in delivering innocent refugees into the hands of their persecutors. Their family members are in Turkey. So who are they reuniting their family members with, yeah. ราชาบอกว่าทำไมเมื่อครอบครัวเขาอยู่ตุรกีเนี่ยส่งกลับไปจีนเนี่ยเขาจะกลับไปเจอกับครอบครัวไหนล่ะไปเจอกับใครล่ะอันนี้เป็นคำถามของราชันบอกว่าตัวเธอเองไม่ได้ติดต่อกับญาติของ40อุยกูร์นี้ในตุรกีแต่ว่ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงเครือข่ายติดต่ออยู่แล้วญาติพี่น้องก็มีความกังวลมากเกี่ยวกับชะตากรรมของ40อุยกูร์นี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยรัฐบาลไทยทำไมจึงไม่ฟังข้อกังวลต่างๆเหล่านี้แสดงว่าคำถามของราชันคือในเมื่อญาติพี่น้องเขาอยู่ตุรกีส่งเขากับจีนเนี่ยเขาจะกลับไปรวมกับใครไปร่วมครอบครัวกับใครคำถามนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่างใช่ค่ะก็แต่ทีนี้เหมือนกับทางรัฐบาลไทยเองก็เหมือนมั่นใจในคำมั่นสัญญาของทางจีนว่าพวกเขาจะกลับไปปลอดภัยมีชีวิตใหม่แน่นอนอะไรเงี้ยค่ะแต่ตรงนี้เหมือนกับเราเองจะต้องแบบมีการเรียกร้องหรือตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อยังไงเพราะไม่แน่ใจเลยว่าการที่จะพาไปรอบนี้จะได้เจอครอบครัวแบบไหนใช่ไหมคะใช่ so the Thai government has confirmed with the Chinese government that they will be treated properly no criminal charges against them they'll go back happily they will live with their family and their pictures taken and next week the deputy prime minister will lead a team to China to personally inspect the living standards, living conditions of the Uyghur. That's what the Thai government says. Well, then they need to show us not just the 3, but all 40 men. We need to see the rest of the 37 men. And we need to see what happened to the 109 Uyghur men who were deported back 10 years ago. So the Thai government has attempted to justify its forced deportation of those recent 40 Uyghur refugees last week by claiming it acted in accordance with laws and human rights obligations, despite widespread international condemnation. This is, actually what the Thai government did, this act of deportation compounded by the Thai government's ongoing lies, actually, they kept lying. This is not only a shameful stain on the Thailand's human rights record, but a blatant violation of international laws as well. เราจะบอกว่าถ้าหากทีมของไทยไปก็
ช่วยบอกด้วยว่าที่เหลืออีก30 กว่าคนยกจาก3 คนที่มีรูปมาจากจีนเนี่ยอยู่กันยังไงไปยังไงและ109 คนที่กลับไปเมื่อปี2015นั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนแล้วเขาเจอกับอะไรบ้างและที่สำคัญคือนานาชาติมองว่าประเทศไทยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและความเสี่ยงมันมีสูงทำไมรัฐบาลไทยจึงทำอย่างนั้นค่ะนี่ก็เป็นภาพที่ทางเลขาYeah, this is a picture from China and seated in the middle is the Secretary General of the National Security Council of Thailand who accompanied them back. How many Uyghur men do you see there? 1, 2, 3. But what happened to the rest of 37? Why can't they show the rest of them? Where are they? อีก37 คนอยู่ไหน เขาถามว่านี่ this is in the แบบที่ไปเยี่ยมบ้านนะคะ family visiting the families okay and family members Yeah, and then what happens after these videos, after this news died down? Yeah. We are very much concerned. These men were not criminals; they were just escaping the genocide. And after enduring 11 years of detention in those poorly conditioned, overcrowded, inhumane Thai temporary immigration facilities, they even went on an 18-day hunger strike in early January when they first learned about their impending deportation. That shows how they did not want to go back. But the Prime Minister's comments about how these men were willing to return are blatant lies. She's lying. They never wanted to go back. They would rather wanted to die than return to China. But tragically, they were cruelly delivered into the hands of their very regime they fled 11 years ago. ราชันยืนยันว่าคนเหล่านี้ไม่ต้องการกลับบอกว่ายังประท้วงอดข้าวประท้วงเลยและก็ที่นายกไทยบอกว่าเขาเหล่านี้เต็มใจกลับนั้นเนี่ยเธอบอกว่าไม่จริงโกหกราชันยืนยันว่าเธอไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้เต็มใจจะกลับ This is the old footage 11 years ago Rachan where Yam the reporter that she was still very young you see she was there she was at the place where these 230 Uyghurs arrived in the southern part of Thailand and they couldn't understand each other because they were speaking Uyghur and the reporter could not speak any other language. The Thai official, Thai police could not communicate with them either. Thank you so much for diligently following up their stories in the past 11 years. She has been very diligent, yes. Yes, thank you so much. You know, as the former ambassador Pisan Manawap had admitted that Thai government didn't want to upset China. Basically, regarding, what he said is Thailand's deliberate disregard of resettlement offers from those countries I mentioned earlier. The appeasement attitude of so-called democratic Thailand cost these Uyghur men's safety. The Thailand is actually, what Thailand did this time for the second time. It's a huge stain on their records and on their name. By carrying out those deportations, Thailand disregarded the Convention Against Torture, the principle of non-refoulement, and Thailand's own Anti-Torture Act, and its responsibilities as a UN member state. ว่าฉันก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลไทยทำไม่ถูกละเมิดกฎกติกาสากลทั้งที่รู้ว่าเสี่ยงแต่ว่าแน่นอนเธอก็ไม่ยอมรับฟังที่รัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนบอกว่ามั่นใจว่ากลับไปจะมีชีวิตปกติกลับไปจะอยู่กับครอบครัวกลับไปสู่สังคมซึ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มนี้เนี่ยยามจำได้มันไม่โดนข้อหาอะไรนอกจากเข้าเมืองผิดกฎหมายนะ
คือกลุ่ม40 คนใช่ที่ส่งกลับไปใช่ไหมคะที่คือทางการจีนแล้วก็ที่รัฐบาลไทยมาแถลงบอกว่าอย่างนั้นว่าจีนบอกว่าจะไม่ดำเนินคดีจะไม่ให้ติดคุกแต่ว่าเขามีคดีที่รับกลับก็คือเข้าเมืองออกนอกเมืองผิดกฎหมายแล้วก็เข้าเมืองที่ไทยผิดกฎหมายดังนั้นเขาก็จะมีคดีเล็กน้อยและเห็นบอกว่าจะไม่เอาติดคุกแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอย่าง109 คนที่กลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วก็เห็นว่ามีโดนติดคุก มีข้อหาไหมตอนนั้นมีข้อหาไหมคือตอนนั้นไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่ชี้แจงออกมาเลยค่ะหลังจากส่งไปแล้วค่ะแล้วก็หลายคนก็คิดว่า109 คนนั้นคือกลับไปโดนติดคุกเพราะถ้าข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายที่ในซินเจียงก็จะติดคุกประมาณ16 ปีเหมือนกันนะคะอย่างข้อมูลที่ได้รับมาค่ะแต่เขาออกจากซินเจียงมาเขาไม่ได้เข้าเมืองผิดกฎหมายเขาหนีออกมาใช่ไหมใช่เขาหนีออกมานี่มันมีความแตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะคุณสุชัยก็คือว่าในการส่ง40 คนนี้กลับไปทางรัฐบาลจีนบอกว่าซินเจียงในปัจจุบันนี้มันต่างจากเมื่อ11 ปีที่แล้วเขาแบบเปิดกว้างมีการพัฒนามีการท่องเที่ยวให้เหมือนที่สถานทูตแถลงแล้วก็มันสามารถมั่นใจได้ว่าเขากลับไปปลอดภัยไม่มีการแบบไปละเมิดสิทธิ์อะไรแบบที่มีหรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบที่ทางอเมริกาหรือประเทศต่างๆกล่าวหานะแต่อย่างที่เราเห็นในภาพเมื่อ11 ปีที่แล้วคนเหล่านี้หนีออกมาจากการปราบปรามใช่ไหมคะแล้วก็มีขบวนการค้ามนุษย์นำพามาหนีจากจีนผ่านทางเวียดนามเข้าเส้นทางอย่างลาวหรือกัมพูชาแล้วก็เข้ามาไทยแล้วมาอยู่ตรงที่สงขลาทางใต้ที่บ้านเราเนี่ยเพื่อที่จะไปก็จะไปต่อมาเลเซียใช่แล้วไปตุรกีใช่เพราะจริงๆแล้ว11 years ago these 230 Uyghurs came from China to Vietnam Laos crossed into Thailand on the way to Malaysia and they were planning to go to Turkey from there but they were caught in the southern part of Thailand do you know whether there are 109 Uyghurs who were deported earlier had a different were faced with different charges than the 40 that were just deported? No, they were all on the same shoes. They were all together traveling. They were being detained together, but Thailand sent back 109. I'm not sure what is the circumstances at the time why they choose those 109. Yeah. Sure what is the circumstances at the time why they choose those 109. Yep. Thailand sent back 109. I'm not sure what is the circumstances at the time why they choose those 109. Yep.
I'm not sure what is the circumstances at the time why they choose those 109. Yep. Um, ว่าเกี่ยวกับ เพิ่งประกาศมาลงทุนในไทยก้อนใหญ่ และจังหวะเดียวกันที่ไทยส่งอุยกูร์กลับไปเป็นไปได้ไหมเธอเชื่อนะแต่ผมคิดว่าเธอพยายามเชื่อไม่เห็นว่าไทยแลกเอาชีวิตของชาวอุยกูร์40 คนกับการลงทุนของ TikTok ของจีนเนี่ยมาในไทยหรือเปล่าเขาก็อาจจะมีสิทธิ์คิดอะไรไปได้หลายอย่างเลยนะครับค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะเพราะว่าจนกว่าที่เราจะได้เห็นว่าทั้ง40 คนหรือว่า109 คนเขาปลอดภัยจริงๆแล้วก็คำถามว่าแล้วเขาได้เจอกับครอบครัวจริงๆเขาหรือเปล่าแล้วตอนนี้มันก็มีรายงานว่าอย่างผู้หญิงและเด็กที่อยู่ที่ตุรกีเขาค่อนข้างหวาดกลัวที่จะถูกส่งกลับจีนด้วยค่ะคุณสุทธิชัยดังนั้นเราเองคาดอย่างเขาเองจะคาดหวังการที่ทางการไทยจะไปเยี่ยมและไปช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงไหมคะที่กำลังจะไปนะคะ So do you have any way of trying to trace or to follow up on what will happen to the 40 Uyghurs back home? Do you have any way of finding out? we will continuously in touch with the family members in Turkey, see if they hear anything from them, and as well as we try to work with our diplomatic connections with other countries and the other embassies in Beijing. We will try whatever we can, but unfortunately, just like these 109 Uyghurs disappeared after their deportation, it's going to be the same. We are afraid, What Thailand did is not only a moral disgrace, but a chilling example of how the Chinese authoritarian regime is weaponizing their economic power to coerce weaker nations into complicity with their crimes against humanity. So to me, what Thailand did right now is not just a violation of the international laws, but also Thailand undermined its sovereignty, its national security. So they did not just give up the 40 Uyghurs to China, but eventually the prime minister and the others who are complicit with this the action, they give up their sovereignty and their basically their national security and the future of Thailand. นี่ก็ราชันก็ดุเดือดเลยนะครับกล่าวหารัฐบาลไทยว่าเนี่ยนอกจากจะผิดละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ยังทำลายอธิปไตยตัวเองยอมให้จีนใช้อำนาจอิทธิพลทางเศรษฐกิจทางการเมืองเป็นอาวุธที่ทำให้ไทยยอมสยบยอมแล้วเธอก็บอกว่าวิธีที่เธอจะพยายามหาข่าวเกี่ยวกับ40 อุยกูร์ที่กลับไปก็จะผ่านญาติในตุรกีและผ่านสถานทูตต่างๆที่เธอมีสามารถติดต่อผ่านสถานทูตอื่นๆในจีนได้ซึ่งเธอก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะมีอะไรต่างไปจาก109 คนก่อนหน้านี้ไหมว่าจะหายสาบสูญหรือเงียบไปแล้วก็ติดต่ออะไรไม่ได้อีกนี่คือผมคิดว่าเป็นแนวทางของสภาอุยกูร์โลกเนี่ยที่เขาพยายามจะบอกกับรัฐบาลไทยว่าไม่ควรทำเลยเป็นสิ่งที่พวกเขาผิดหวังและเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่ารัฐบาลไทยไม่ยึดถือมาตรฐานเรื่องศีลธรรมเรื่องมนุษยธรรมอะไรเนี่ยนะครับฉะนั้นก็เข้าใจความรู้สึกเขามากทีเดียวครับ So thank you very much Rajan we hope you can get more information and try to help if there's any development that you want to report it you want to convey your message please don't hesitate to contact Kun Yang. Yeah, I will, and thank you so much for staying at the top of this. We appreciate everything you are doing, and we appreciate some of the Thai parliamentarian members like MP Kanavi and the Chalida and the others, and the many friends of Uyghurs in Thailand like yourselves. We appreciate it. Thank you so much.
Thank you so much Thank and you the so best much, of Hassan. luck and the best of luck Rashan Thank you Thank you ค่ะขอบคุณคุณสุวิชัยหยุ่นด้วยนะคะ ครับ ค่ะ ครับ ค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe สุทธิชัยไลฟ์ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกดซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ซุปเปอร์แชทขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้1,420,000แล้วครับ เราให้ได้2ล้านใน6 เดือนนะครับ ช่วยกันทุกท่านครับ